Nyau kepuas sida berandau, hari pen nyau malam baru ga. Udah badu makai lemai orang lalu berandau baru. Nyau lama lemai orang pen lalu tinduk. Udah orang abis tinduk, dia Telajan lalu nganta. Udah tembu semua anta iya, iya pen engkechit baru lalu terengkah di tanju meligai dara tanggi nasi. Datai din, iya meli diri nyadi asap bau wangi lalu nempuh idung orang indu ke benung nendun ai ambun. Adas dekan lalu engkasi nyium bau minyak bangat bebelit ba idung. Enda kala iya nyium minyak orang bau nya. Apu, ku iya. Sapa empu minyak bangat ngemau tu. Tak nyau kesal tangkai ai dalam aku nyium bau nya. Kati baka gamal orang tu empu tu. Nemu nya sigat, nemu nya enda kini. Enti nunda ke bau tu patut sigat gamal iya, ku orang indu. Tang nyeling mimit meh orang indu lalu tekenyit meda orang lelaki siku nyau perenching gamal bediri semak iya. Seduai lalu besabung perening. Orang indu lalu angkat ngechau tikai peredani lapis enggau benang emas. Nya baru iya bejaku. Duduk unggal duduk. Enda meda dih datai aku tadi wai menyadi, ku iya. Benung iya nengkira sarang insap, tinga tinchin mata jeruga orang indu ada bejaku. Iya madahka laki nya orang Panggau. Enda ngutuk meh ati aku tak kesal asai tu. Ku orang indu bejaku kediri, berandau ngena ngenali. Orang indu lalu angkat mela pemakai. Tembu makai lalu dulihka orang indu ai tuak 18 rumbang. Lalu diri ke ngagai manuk penguji mesai telu pipit. Udah telanjan ngirup, iya ari tunjuk kaki lalu disuak ke orang indu. Amat pama meh nuan, telanjan nempa Bukit Tempur nyadi emperan, nyaing muting gerasi, tajam ngemilu tisi. Mang ari kepayang panduk sepagi. Udah nya baru seduai iya berandau bukai ga. Nyadi aku tu, ku Telajan, ngasuh antu nempatka semua indu meligai ke nemu nama aku. Sida nya sigi diambika aku wai ambai magang. Nya kebuah aku datai ditu nanya nuan wai menyadi. Nyadi aku tu sanggu madahka diri deka. Enggai ke dikumbai nuan bengat gagit wai menyadi. Semua penemu aku sigi panggai ngagai nuan. Enti nuan deka mai aku lalu enggau nuan ga aku wai menyadi. Enti nuan enggai mai nama deh jalai jaku aku, ku orang indu. Enti udah munyi nya, pegila beradu meh nuan ngaduka semua ngepan lusa baru kitai mupuk ari menua tu. Enti pia, barang ku nuan meh, ku indu nya. Telajan lalu ngenatka diri ba peninduk orang indu malam nya. Pagi siti, Telajan nurun ke baruh. Orang indu dua iku nya sama bela nengkira diri empu mega sehari-hari nya. Nyau lemai hari dia Telajan madahka aya Lajang Lalang Sesangga madahka diri deka mai seduai iya aya Renggi Berani Ati baum ba balai besai antara dua buah nengeri nya. Nya alai lalu dipukul iya tali kangau ke seberai kin. Madahka aya bekungkung rantai enggau bala iya mai sida berandau udah makai lemai nya. Aya Laja Lalang Sesangga ngasuh nembiak iya nesau semua orang ngasuh sida sama datai ngagai balai besai lemai nya. Laban bisi utai dikerandau. Semua indu meligai 18 iku nurun magang lemai nya mending kerandau orang. Sida dato orang duduk berintai ba tengah bilik. Lebuh orang datai dia semua, aya Laja Sesangga lalu ngasuh Telajan bejaku nusui berita ngagai orang mayuh. Angkat Telajan lalu bejaku ngagai orang mayuh. Mata orang mayuh sigi merening iya semua. Dia iya lalu bejaku. Empai aku ngenang utai ti deka dikejaku aku. Dulu aku meri tabi ngagai kita semua. Enggaika kita bisi tekenyit ninga rita aku. Nyadi aku tu datai ari Panggau Libau Gegiau Takang Insang, Panggau Ranggai Bintih Lingai Kempat Tiang. Nya nama menua aku. Penama aku tu Telajan Nempap Bukit Tumpur Nyadi Emperan Tedung Melingkung Mantuk Melit Iku Bebelit Dalam Bulan. Aku dasuh antu ngiga semua indu meligai ke nemu penama aku. Semua indu nya enti tubuh sida empu deka sigi diambi ka aku ambai magang. Ba menua kita ditu, aku bisi udah tetemu ke dua iku indu. Siku seduai iya tempurung kunyit selampur kuning, tengkelang sempang gading, endun keling pulau panggau. Siku agi tanggi nasi, tanggi nasa, aur bangi, aur kira. Berira madang dunya. Seduai empu tubuh nya udah nyanggup deka, tang aku enda tau enda nerangka lalu nanya ngagai kita apai indai petunggal menyadi sida iya. Jaku tu enda tau laun disaut laban aku deka mupuk sehari pagila. Pejalai aku 20 taun dituduhka antu. Lalu 15 taun udah. Nya alai lima taun agi aku deka bejalai nengah menua orang. Nya kebuah aku empuru kita lemai tu, pia ku Telajan. Ada nyaut ai Laja Lalang Sesangga. Aku tekenyit bendar ninga rita nuan tu Igat. Aku ke tekenyit tu ukai enda ngasuh, tang tekenyit kelalu gaga betampil enggau kita orang Panggau. Nyadi sepengelama tu sigi dambi mimpi kita orang Panggau. Nya alai ka tu anang dikenang agi. Nyau ka ke menantu kai anak kami. Nadai ngelui agi meh tu nyau betampil enggau kita orang Panggau. Lalu lebih meh pengeraja kami tu ila, ku iya. Nya alai, saut aya Renggi berani ati pen semunyi enggau enggi aya Lang Lalang Sesangga. Tang seduai iya sama madah ke indu dua iku nya sama udah bisi orang ngambu. Nyadi lelaki nya diatu nadai di menua udah belelang ngagai menua bukai nengkira utai deka melah pinang. Lelaki nya anak Raja Lambur. Pekara nya sigi bepanggai ba Telajan empu enti iya berani. Nya alai saut Telanjan madahka semua pengachau ti bisi nyadi, iya megang tanggung. Indu dua iku nya ditanya orang lalu madahka diri enda nganti lelaki bukai sigi udah deka belaki Telanjan. Baka ni kati pan seduai iya enda tau enda nitihka iya ga. Enti udah munyi nya, nyadi meh pengawa kitai lemai tu, pia ku Telajan. Tekala nya, iya lalu muka peti ngulihka wang derian, dibantai iya ke ambut mit dua iti lalu dengkah iya ba mua orang mayuh dia. Tuang orang dia peda wang ringgit kemala semua-mua. Wang nya lalu dibagi dua. Sebagi pulai ke entua iya siku lalu sebagi pulai ke siku. Udah tembu bebagi ke wang iya tadi lalu dibantai ke telanjan injin dindin ari alam peti gegulin langit. Lalu ditanam iya ba puak mua bala mayuh dia. Peda ada nyadi meh peti injin nya mua pemesai-mesai utai tak renjung-renjung ba mua bala. Lalu dikunchi iya kenu lalu tetukang peda pansut bansa tambi selunsin, Cina selunsin, Laut selunsin, orang putih selunsin. Iban pen sama mesa nya. Bisi seribu macham bansa mensia pansut ari lam peti nya. Lalu sida bela mai macham bansa ai biras, ai manis enggau semua utai empa magang. Udah nya peda pansut ga orang indu dara ari semua macham bansa bisi 500 iko. Sida iya lalu besadung ke semua utai dempa ngagai bala mayuh. Enda lama iga alai semua orang mayuh dia nyau kenyang penepat. Kedua, sebarang ke rajin agi nyau mabuk. Semalam-malam orang rami betambuh anjat, orang ngirup sampai ke hari tawas pagi siti. Semua orang alit bendar ati meda utai nyelai nyadi ba sida semalam. Peti nya tadi amat nyelai laban semua orang pansut ari nya lalu lesap tama kia baru. Sida nya nadai bejaku enggau pangan. Mina da nyadung pemakai ngagai semua mensia mayuh ke dia. Udah tembu semua orang berami ngirup, makai, ngajat betabuh, dia Telajan lalu nempap peti iya. Peda tak lalu bebalik mit baru mesai kerubung macis. Lalu disimpan iya dalam peti gegulin langit. Udah nya, Telanjan lalu beatur deka mupuk. Dia iya betabi enggau semua bala entua enggau orang bukai. Apai enggau indai indu dua iku nya sama nyabak ditinggalka anak seduai iya belaki nguai. Sida lalu nangkal Telanjan enggau jaku enda ngasuh lama alai nganjung seduai iya menuai baru. Sida lalu minta selamat, lantang senang, gerai nyamai. Udah nya, sida tiga lalu sama tama ngagai daun limba limbi. Tak diselentik Telanjan ba kunchi. Peda lalu terebai. Dinga menua munyi ke terangkat kena terujah iya angkat terebai. Terebai mega sida tiga sehari-hari nyau semalam-malam nya. Nyau semak antara menua enggau orang bukai datas din. Nya baru Telanjan ngusuk indu dua iku nya tadi lalu bebalik nyadi teluk manuk. Lalu disimpan iya dalam temilah. Benung iya terebai, dia iya ngenang indu di penyuan batu bulan baka papan lantak cheremin. Endu Dayang Linggang Nengeri Lulong Bengkung Bunga Api. Seduai ke meli tangkai padi dambi mimpi nyadi raja. Seduai iya sama sereta ngantuk lalu dipadah ke ini indai Jinggai. Laki seduai penama Telanjan bisi datai tengah hari pegila wai uchu. Laki seduai nya orang Panggau Libau. Lendat di biau daun insang. Orang di engkeranji padi richah rami munyi bala pengabang. Keba seduai anang enda sedia dulu. Dani meh seduai uchu, ku iya. Ini indai Janggi pen nyau seduai bela dani. Nya alai laban meligai seduai senentang enggau enggi pangan, dia seduai lalu bejaku enggau tali runding. Oh sulu, dini diwei sulu, nangi kati nuan bisi mimpi tengah hari. Ninga nuan saum sulu wai. Oh sulu ku wai nangi. Bisi meh aku mimpi. Mimpi orang lelaki jemau orang panggau. Pia ku saut dara kemeli nganu enu dayang linggang nengeri. Enti baka tu sebaka meh mimpi kami dua saum tu pia ku ati iya dalam nyin. Udah nya, seduai lalu mai pangan sama nengkira diri nepan empu chukup raban. Seduai lalu muka keban lama sarang ngepan chukup raban. Ari siti, seduai sama nurun ke baruh lalu madah ngagai apai indai seduai madahka diri sebaka mimpi. Tu kedua kali seduai udah sebaka mimpi. Dulu menya semina dasuh orang jadi enggau laki penama Telajan. Tang diatu dipadahka orang Telajan datai lagi maya tengah hari nampun. Oh enti pia endu nekira meh kita, pia ko apai seduai. Tangkap babi ke besai kena ngulu penatai anak temuai, pia ko jaku aya Rengaung nganu Pengiran Jurai. Babi pen udah ditangkap, udah semua, ai tuak pen udah sedia dalam lelubit langit dua iti penuh. Lalu semua macham piring alu udah siap magang. Ari lebuh nya baru ka tengah hari sedara. Nyadi Telajan ke terebai baru deka ninjau menua sida iya. Ninga tinchin iya lalu bejaku. Ninga nuan apai ku Telanjan, orang udah sedia diatu nganti penatai nuan. Laban indu dua iku nya udah dipadahka ini indai Jinggai. Madahka nuan mesti datai tengah hari tu lagi. Keba nuan anang enda sedia nganta semua laban nuan dialu orang di pala tangga. Au meh endu wai, ko Telanjan nganu tinchin iya mata jeruga.